Yupunda chaurabesa pakatupe, kunite yañera peuco yembuesa y por resendar ese. Y mombeu sabae co yembuesa y por mbacuasa resendar co y montoseite yembuesa y puga suba erupi. Ae yembuesa 40% cuachiasa y ya veis 60% yaposa, vae. Y mingobesa vei vae cuasa araca endar, yembuesa ñe pupe. Imbabu jianwako borakusa y por mbacuasa renda. Imboyao sambosa purupi. Aeve yembuesa o yemboe vae o yapo o yubureko o mondo o mbaecuasa yubureko o pakatu borakusase o yemboe vae o yapo yubureko inungarko yaposa vae ururu y por upenara serecosa vae pira boacuanwa y yavei borando apuanwa o yemboe vae upe y matunosa vei y yavei pira saasa yubureko y nungaravei invocaru kunitei serecosa y nungatupa tupru y por yoaburatu ae yaikatu ñasenoi tambata akara chundia y yavei ambueno con nungar yaposa o yemboe vae oikua maera y por mbacuasa ambuae vae yubureko y yavei serecosa ñepei o imboyecuasa ae oimite y por mboyecua agua y yavei imombeu tupru agua y por resendar secocuer pureko vae evocuyase ñesa peu peicuma era co yembuesa rese aeveavei peipusira yembuesa tecocuer sui y yavei tecocuer upenara ae opomongene peyumaera peyembue co yembuesa guasu rendave ae unibor guaranive ahuye opacatu.